Я працягваю свой зваротны ваяж дадому. Я ўжо ў Клясіцах. Мемарыял, кстати, дзвюх войнаў адразу. Клясіцы адыгралі важную ролю і айчыннай вайне 1812 году, і ў Вялікую айчынную вайну таксама. Это быў адзін з цэнтраў партызанскага руху. Здесь былі свае героі. Вось тут мемарыял і алея, і крыж, і помнікі, прысвечаныя героям, ахвярам і Вялікай айчыннай вайны, і айчыннай вайны 1812 году. А тут яшчэ, калі паглядзець на гэты стэнд, стае ясна, што яшчэ і храм будуецца. Я думаю, ўжо даўно пора. У Расонскім раёне толькі два храмы. У Расонах, у Краснаполі, цяпер яшчэ і ў Клясіцах будзе. Думаю, тут каля мемарыяла і школы. Ну што ж, Божай помощи ім, Божай дапамогі.